Георгий Иванович Борисов Ийээ, ити туох элбэх уутай? Элбэх хонукка турбут куйаас күннэр кэннилэриттэн иккилии-үстүү күн салгыбакка түһэр, ардыгар этиҥинэн сатараан, чаҕылҕанынан сандааран ардахтар ааһааттарын кытта Чаакка ийэтэ Өрүүнэ аҕата Уйбаан Ылдьаа Бороруок Ылдьыын күнэ кэлэн ааспытын туһунан кэпсэтэллэрэ. «Дьаарбаҥка билигин Тиит Арыыга кэллэҕэ» диир Уйбаан хамсатыгар табаҕын симэ-симэ. «Кэлэн эрдэҕэ буолуо» диэн эппиэттиирэ Өрүүнэ. Аҕалаах ийэтэ итинник кэпсэтэллэрин иһиттэҕинэ Чаакка дьэ эмиэ Дьаарбаҥка Бэстээх дьаамыгар аҕыйах хонугунан кэлэрэ буолуо дии саныыра. Чаакка ийэлээх аҕатыныын Бэстээх дьаамыгар дьаарбаҥкаҕа барыан олус баҕарар этэ да, кинини ол дьаарбаҥкаларыгар, дьаарбаҥкаларыгар ылбат этилэр. Былырыын сайын Чаакка ийэлээх аҕата дьаарбаҥкаҕа Бэстээх дьаамыгар баралларыгар кинилэри сайыһан уйа-хайа суох ытаабыта. Кини ийэтэ уонна аҕата барбыт суолларын батыһан ытыы-ытыы Туокуйа алаас илин саҕатыгар ойуур иһигэр киирэр суолга чугаһаан истэҕинэ Молоочук уол ситэн ылбыта. Молоочук Бэриэһэптэр оҕолоро буолбатах, хантан эрэ Харыйалаах нэһилиэгиттэн кэлбит Мэхээлэ оҕонньор балтын Хобороос уолун уола үһү. Мэхээлэ оҕонньор уола Миитэрээс сылы-сыллатааҕы элбэх оҕолонно да, хаамай улаханнара Һэбиэскэй алта дуу, сэттэ дуу саастааҕа, киниттэн аллара өссө Хэмэнчик, Боссоойко, Пионерка уонна хаамай кыралара иккилээх-үстээх Лэппэк баара. Ийэлэрэ Ааныска Бэстээх нэһилиэгин олохтооҕо, Боччох оҕонньор Миитэрэстээххэ субу-субу ыалдьыттыы кэлэрэ. Кини Миитэрэстээх дьиэлэригэр киирэн уҥа ороҥҥо олороот, ыстаанын уҥа сиэбиттэн өр баайы хасыһан, быалаах саппыйатын хостоон, ол саппыйатыгар суулаабыт, мас силиһиттэн оҥоһуллубут хамсатын ылан табах уурунара уонна умайа турар көмүлүөк оһоххо тиийэн сыпсынан кыһыл чоҕу кыбытан табахтаах хамсатыгар сыһыары тутан баран холумтан чугаһыгар турар талах олоппоско лах гына олоро түһэн баран чубуугун обороро да сонно тута иэрийэ-иэрийэ сөтөллөн киирэн барара. Сөтөллөрүн быыһыгар кини кэтэҕэриин ороҥҥо үгэс курдук аан уҥа өттүгэр баар ороҥҥо тиэрэ түһэ сытар Мэхээлэ оҕонньорго тугу эрэ кэпсиирэ. Онуоха Мэхээлэ «Оо, бу оҕонньор даҕаны тугу-тугу кэпсиирэ буолла, итиччэ үлүгэр сөтөллөр эрээри тоҕо табахтаан нордоноҕун» диэн кыыһырбыт куолаһынан сөбүлээбэтин биллэрэрэ. Бочоох кэлбитин көрөөт, сайын күөх оттоох тэлгэһэҕэ оонньуу сылдьар кыра оҕолор бары дьиэҕэ сырсан киирэллэрэ. Ол кинилэр Бочоох оҕонньор сөтөллөрүн көрөөрү. Кинилэр санааларыгар Бочоох оҕонньор кыралары киллэрээри соруйан сөтөллөргө дылыта. Биирдэ Чааккалаах күнүс чэйдэрин иһэ олордохторуна тиэргэн күрүөтүн таһынан Бочоох оҕонньор Мэхээлэлээх диэки ааспыта. Ону көрөөт Чаакка ийэтэ Уйбааҥҥа кэпсиир курдук ити Бочоох оҕонньор Ааныска аҕата буолбатах ээ, кини аҕата дьон кэпсииринэн Өлөксөй атыыһыт дииллэр. Онуоха Уйбаан тугу да диэн хоруйдаабатаҕа. Эйигинэ да суох мин бэйэм бэркэ билэбин диэбиттии түннүгүнэн Бочооҕу батыһа көрөн хаалбыта. Бу оҕо иһитэ аһаабакка эмиэ ханна ыстанна дии хаалбыта ийэтэ Чаакканы сэмэлээн. Чаакка иһитэ чэйдээбэккэ, Бочоох оҕонньор сөтөллөрүн көтөөрү, көрөөрү Мэхээлэлээххэ ыстаммыта. Икки кырдьаҕас Бочоох уонна Мэхээлэ оҕонньор кэпсэтиилэрэ кырачааннарга наһаа көрүдьүөстээх этэ. Онон кинилэр Бочоох Мэхээлэ оҕонньордооххо кэлэрин күүтэр курдуктара. Мэхээлэлээхтэн тахсаат аан таһыгар Чаакка Молоочугу көрсө түстэ уонна сонно тута былырыын сайын бу кэмҥэ дьаарбаҥкаҕа барсаары аҕалаах ийэтин сыҥаһын ытаабытын өйдөөн кэллэ. Молоочугу таайа Миитэрээс Харайалаахтан хас сайын аайы Луокуйаҕа аҕалааччы, кини кыра оҕолоро Оҕолорго доҕор буолар, саҥаһыгар Ааныскаҕа көмөлөһөр идэлээҕэ, иһит-хомуос сууйсара, Орто Күөлтэн эбэтэр Луокуйа күөлүттэн уу баһара. Молоочугу кыра оҕолор олус таптыыллара. Кини таайын оҕолорун батыһыннара сылдьан, араас оонньуулары тэрийэн, кинилэри кытта тэбис-тэҥҥэ оонньуура, оҕолору хаһан да мөхпөт, илиитинэн дьаһайбат буолан кырачааннар кинини олус сөбүлүүллэрэ, кини тугу этэрин бүтүннүүтүн улгумнук ситэр идэлээхтэрэ. Былырыын сайын Чаакканы Моноочук бэйэтигэр ыҥыран ылан, араас көрдөөх оонньуулары тэрийэн бииргэ оонньоппута, онтон ыла Чаакка Монооччугу олус күндүтүк көрөр, кини тугу этэриттэн олох туораабата. Соҕотоҕун хааллын да куруутун Монооччук баар сиригэр сүүрэр. Моноочук Чаакаттан «Чаакка, сарсын ийэлээх аҕаҥ дьаарбаҥкаҕа бараллар үһү дии, Миитэрэстээх эмиэ бараллар, эн барсаҕын дуу эбэтэр былырыыҥҥы курдук миэхэ кэлэҕин дуу?» «Суох, эйиэхэ кэлбэппин, ийэм сарсын миигин дьаарбаҥка алыах буолар» диэн Чаакка Молоочукка үөрэ-көтө эппиэттиир. «Чэ, Чаакка, кытаат, миэхэ убайгар кэһиигин таһаараар» диир Молоочук эмиэ үөрбүтүн кистээбэккэ. Чаакка түүн түүл түһээтэ. Кини дьаарбаҥкаҕа сылдьар эбит. Онно Эбэ күөлүн кытыытыгар кинилэр дьиэлэрин ааныгар дьон бөҕө мустубут. Дьон барыта төттөрү-таары хаамсаллар уонна бука бары «Дьаарбаҥка, дьаарбаҥка» дэһэ-дэһэ күлсэллэр. Убайа Арҕас Охоноос баар эбит. Кини «Чаакка, чаакка, хайа дьаарбаҥкаҕа кэлбиккин дуо? Хаһан дьиэҕэр бараҕын? Дьиэбитигэр бииргэ барыахпыт, бииргэ, бииргэ» дии-дии күлэн күһүгүрэтэр. Чаакка уһуктан кэлэр уонна иһигэр «Паххай, дьаарбаҥкалар диэн итинник эбит дуу, эчи куһаҕанын» дии саныыр. Сарсыарда эрдэ баҕайы туран чэйдии олорон аҕата ийэтинэ ийэтигэр этэр: «Өрүүнээ, мин сибилигин ыҥыырдаах аппынан урут барыым, эһиги сатыы барыаххыт» диир аҕата. «Мантан соччо ырааҕа суох, сотору тиийиэххит. Били үс солкуобайгын умнаайаҕын, халыыпка куппут икки арыгын илдьэ киирээр, баҕар атыылыаҥ» диэн баран таһырдьа тахсар. Сотору буолан баран бороҥуй бороҥуй таҥыыта хаһыҥырыырын кытта туйах тыаһа хоту диэки лабыгырайар лабыгырайара иһиллэр. Аһаан бүтэн, остуолун хомуйан баран Чаакка ийэтэ букатын холкутугар түспүт курдук. Чаакка буоллаҕына суһаллык бара охсуон баҕарар. Аттаах киһи аҕам дьаамҥа чугаһаатаҕа буолуо дии саныыр кини. «Ийээ, чэ, барыаҕыный?» диир Чаакка ийэтигэр. «Чэ, оччоҕо мин бардым» диэн баран аан диэки хааман истэҕинэ ийэтэ «Туох ааттаах ыксыыгын Чаакка?» ийэтэ өс саҕа буолар. «Хайдах эн таҥныбакка бараары гынаҕыный, тиэһэҕин?» Таҥастаахпын буолбат дуо? өрөһөлөнөр Чааккай. Ити аата таҥас үһү дуо, дьаарбаҥкаҕа барар киһи киэргэниэхтээх, диэн ийэтэ быһааран биэрэр. Ийэтэ хаҥас орон атаҕар турар улахан баҕайы дьааһык сундуугу аһан Чааккаҕа саҥа тигиллибит хара сатыын ыстаанын биэрэр. Мэ, Чаакка, бу саҥа ыстааҥҥын кэт, били хара сатыынтан бэйэм тикпитим, диир ийэтэ. Чаакка киэргэнэр буолбутуттан үөрэн, саҥа ыстаанын тиэтэйэ-саарайа кэтэ охсор. Онтон ийэтэ сундуугуттан бэйэтэ чааккаҕа анаан тикпит хара сатыын халтан сону таһаарбытыгар чаакка оһонун кэтэ охсоору ыксаабытыгар ийэтэ: «Бэйи тоойуом, тохтоо, мэ, саҥар бааҕата кэт, ол кэнниттэн соҥҥун кэтээр». Уол сонун сонурҕаан көрө турдаҕына ийэтэ кыһыл өҥнөөх күөх, саһархай сибэкки ойуулаах сиидэс ырбаахыны ылан нэлэтэн көрдөрөр: «Оо, тоҕо үчүгэйэй сибэкки ойуулаах» дии саныыр Чаакка. «Оттон били мин саҥа улларбыт саары этэрбэс кэтэҥҥин таһырдьа тэлгэһэҕэ миигин күүтээр, мин бүттэхпинэ аргыстаһан барыахпыт диэн баран ийэтэ эмиэ сундуугун хаһыспытынан барда. Чаакка тэлгэһэҕэ тахсан барыта сабыс-саҥа таҥаһы таҥнан, кырдьык да улаханнык киэргэнэн, дьиэ күлүгэр киирэн сис туттан баран төттөрү-таары хаама сырытта. Ордук тыыннаах сибэкки курдук ойуулаах кыһыл ырбааҕытын көрө-көрө улаханнык үөрэр. Ол сырыттаҕына Мэхээлэлээх дьиэлэриттэн муус маҥан сабыс-саҥа ырбаахылаах саҥаһа Ааныска тахсан кэлэр, кини эмиэ чаакка курдук киэргэммит, Һэбиэскэйи иһиэппит, Сеняны батыһыннарбыт, дьиэҕэ ким эрэ улаханнык ытыыр, пионерка быһыылаах. Молоочук кинини ааттаһар саҥата иһиллэр, Боссоойко биллибэт, утуйа сытар быһыылаах. Кини утуйарын сөбүлүүр идэлээх. «Таайым, Чаакка ханна бааргыный? Чэ кэл, барыах» диэбитинэн ийэтэ дьиэттэн тахсан кэлэр. Кини били күөх сибэкки ойуулаах, саһарымтыйан көстөр бачыы сырбааҕытын кэппит, халлаан күөҕэ өҥнөөх, хара бытырыыстаах солко былаатын сүүһүн кыратык саба тардынан кэтэҕэр илдьэн биир эрэ төгүл ыга тардына бааммыт. Чаакка көрдөҕүнэ ийэтэ эдэр баҕайы көрүҥнэммит, чэпчэки-чэпчэкитик дугунан хаамар мичээрдээбитин тохтоппот, Кини өссө төгүл «Чэ барыах» диэн баран ойуулаах сарыы тэрэҥситин уллуҥа хас атыллаатаҕын ахсын туртаҥныы көстөр. Кини этэрбэһин саҥа улларбыт быһыылаах. «Ийээ, сибилигин аҕай Ааныскалаах бардылар, Һэбиэскэй уонна Сеня ийэлэрин кытта барыстылар. Кинилэри сиппэппит дуо?» диир Чаакка. «Бачча куйааска эмиэ тоҕо ситэ сатаатахпытый, абытай, бэйэбит тиийиэхпит» дии-дии хааман наскылдьыйар. Бастаан утаа Чаакка дьаарбаҥкаҕа барар буолбут үөрүүтүттэн ийэтин иннигэр-кэннигэр түһэ-түһэ сүүр да сүүр буола истэ. Ону көрөн ийэтэ: «Тоойуом, Чаакка, мээнээк, сүүрүмэ, сирбит син ыраах, бачча куйааска сылайан хаалыҥ, кэл, миигин кытта бииргэ барыах» диэн ыҥырда. Кини хайы-үйэ солко былаатын төбөтүттэн устан илиитигэр тутан иһэрэ. Чаакка бастаан утаа сүүрбүтэ-көппүтэ мэлийэн, кэнникинэн сылайан, онуоха эбии өссө утатан барда. «Ийээ, диир Чаакка, наһаа утаттым, тугу эмэ испит киһи. Мин эйиэхэ мэнээк сүүрэкэлээмэ диэбитим буолбат дуо, ити баар дии, кэл манна, миигиттэн ыраатыма, сотору тиийиэхпит, тулуйа түс, диир ийэтэ. Чааккалаах иннилэригэр туох эрэ киэҥ баҕайы сып-сырдык эҥэлдьийэн көһүннэ. Ийэтэ чаакканы хаҥас илиититтэн сиэтэн өссө дьулурҕатык хаамар курдук буолла. Сотору дьааммытыгар тиийиэхпит Чаакка, кытаат, хааман биэр. Чааккалаах сырыынньа соҕус сыыры түһэн иккис намыһах сыырга чугаһаан эрдэхтэринэ Кинилэр иннилэригэр соҕуруу диэкиттэн элбэх баҕайы уу көҕөрүмтүйэн көһүннэ. Чаакка ону көрөн улаханнык соһуйда уонна өссө иһигэр куттана санаата. Уута өссө хайдах эрэ хамсыырга дылы буолар. Чаакка эмиэ улахан баҕайытык «Ийээ, ити туох элбэх уутай, өссө хамсыырга дылы дии, ийээ, ийээ» диэмэхтээтэ онуоха «Таайуом» диир ийэтэ Чааккаҕа, «ити элбэх уу аҥардас уу эрэ буолбатах, ити улуу өрүс, аата Өлүөнэ диэн. Өрүс кырдьык хамсыыр, соҕурууттан хоту диэки устар. Хоту тиийэн хаһан да ирбэккэ мууһунан бүрүллэн турар муустаах муораҕа түһэр үһү. Тыый ийээ, эмиэ киһи курдук ааттаах эбит дуу? Уу эрээри тугун аатай? Ол хоту муораҕа муус тоҕо ууллан хаалбата буолуой? Онно сайын буолбат үһү дуо? Өрүс эрээри тоҕо сүүрүгүрэр? Тохтоо эрэ Чаакка, лабаҥхалаама, ыйыттаҕыҥ эчи элбэҕин, ол муус тоҕо уулбатын, уу тоҕо сүүрүгүрэр мин хантан билиэмий? Уулбат буолан уулбат, сүүрүгүрэр буолан сүүрүгүрэр ини. Тохтоо билигин хормуоскаһыт суордаахха киирэн кыбаас иһиэхпит. Ол кыбаас диэн тугуй? Чаакка ыйыта охсо. Утах. Киһи утаттаҕына иһэр уута. Умдаан курдук буолан баран амтана букатын атын. Хормуоскаһыт суордаах дьиэтэ ырааҕа суох эбит, суордаах кэргэнэ куп-кугас баттахтаах, бу Бэстээх дьаамын кыыһа Дьэбдьиэй, мин төрөөбүт эбэм аҕатын кытта бииргэ төрөөбүт Ньукулай Бохуомап диэн киһи кыыһа. Мин аҕам чугас уруута үһү, аата Маша диэн эбит. Маша оҥкучахтан таһааран икки үрүҥ чааскыны толору кутан биэрбит кыбааһын сытын уонна амтанын төһө да сөбүлээбэтэр чаакка чааскылаах утаҕы биир тыынынан түһэрэн кэбистэ. Дьаам, Биһиги улуус улууска сахалар да, бааһынайдар да дэриэбинэни ити курдук ааттыыллар. Дьиэлэрэ кэккэлэһэ кэчигирэһэн тураллар. Дьон сылдьар сирин уулусса диэн ааттыыллар. Чааккалаах, Суордаахтан тахсан өрүс биэригэр киирбиттэрэ уу үрдүгэр тутуллубут үс дьиэҕэ маарынныыр ампаардар тураллар эбит. Оннук ампаардары аал дэһэллэр. Өлүөнэ өрүс киэҥ баҕайы, кырдьык даҕаны элбэх баҕайы уу эбит. Ол уу үрдүгэр турар ааллар куталдьыһан хамсыырга дылылар, ааллартан кытылга быраҕыллыбыт синньигэс далаһа мастарынан дьоннор киирэллэр-тахсаллар. Аалга киирдэххэ, кыра-кыра хостор баалларыгар элбэх баҕайы долбуурдарга ууруллубут араас табаардары атыылыыллар. Көрдөххө, нууччалар буолан баран бары сахалыы кэпсэтэллэр, олохтоох бааһынайдар быһыылаахтар. Оннук хостортон чаакка арай биир хоһу өйдөөн хаалла. Хос долбуурдарыгар кыракый бытыылкалар ууруллубуттар. Бытыылкалар күнүскү сырдыкка хайдах эрэ истэриттэн сандааран чаҕылыһан көстөллөр. Саамай үчүгэй диэн хос иһэ киһи сүрэҕэ чаалыйар, наһаа үчүгэй сыттаах. Онно кэлбит дьон духуу, дьукулуон дии-дии кыра бытыылкалары ылан эргим-ургум тута-тута сытырҕалаан ылаллар, сорохтор харчы биэрэн баран кыра бытыылка оҕотун сиэптэригэр укталлар. атын хосторго бараллар. Оттон чаакка ийэтэ оннук бытыылкаларга букатын наадыйбат быһыылаах. Хоско тохтуу да барбакка ааһа баран иһэр. Чаакка дыргыйар сыты муодарҕаан тохтуу түспүтүгэр ийэтэ «Чэ тоойуом, мантан барыах» диэн баран илиититтэн сиэтэн дэллэритэн илдьэ барар. Аал иһиттэн тахсыбыттарыгар дьоннор «Оо, бэһис иһэр» дии-дии кытыл диэки сырсаллар. Чаакка ийэтиттэн элбэҕи ыйыталаһыа эбит да ийэтэ «Чаакка мээрилээмимэ, эйигинэ да суох төбөм дэлби ыарыйда» диэн саба саҥаран кэбистэ. Чаакка көрөрүгэр Өлүөнэ өрүс уута кырдьык хоту диэки устар эбит этэ. Ол эрээри өрүс уута тоҕо хоту диэки устарын Чаакка букатын да билбэтэ.